Пирӗн пасарлӑ ял ҫак кӗпер урлӑ пасар картишне пире хӑнӑха парса кӗпер ҫине ҫитерчӗҫ ҫавна. Эп нумай ҫак кӗпер ҫине. А ҫак Арапуҫ, Аслӑ Арапуҫ, Виталий ҫӗршывӗ. Направо поедем. Справа, направо. Ак ҫак чиркӳ халь ҫак мӗнле Нонна Кирилловна ҫак Нонна Кирилловна работал в этой школе. Сейчас церковь. Вот, вот родился Василий Иванович Давыдов Анатолий на этом месте. Ах, ял-йышӑм, ял-йышӑм, эп кун пек ҫын пулман. Здравствуйте. Сан ятна Вилгер курсан, эп вара хамӑн пӗҫе туйма чӑн малтан Вилгер турӑм. Венгер турӑм эп. Истори вӑл. Вӑл Ну, спасибо. Сывлӑх пӗр-пӗрне те. Салам. Сире вара ҫӑкӑрпа тӑвар. Ма, эсир кӗтсе илнӗ Ҫок. Сире кӗтепӗр. Сире кӗтепӗр, атя. Хӑшӗ тытать? Василий Иванович, ҫӑкӑрне ватти йышӑнман. Аня Василий Иванович, бар. Василий Иванович, Давыдов Анатольевич. Кунта пурте пӗрле килет. Пурте пӗрле. Чупту, чупту ҫӑкӑртать. Чупту. Халӗ тытаймарӗ-ха унта мӗнне. Астивсе те пӑхмалла-ха та. Интересно марччӗ. Петр Петр Егорович. Ҫӑкӑртан асли ҫук. Хырӑм выҫмасӑр ҫӑкӑр ан тыт. Ҫӑкӑртан асли ҫук тенӗ. Ҫапла. Сан ҫыртӑкӑн Ал шӑллипех пӗрле тыт, ал шӑллипе пӗрле. Тытам-и? Ну-ну-ну. Тӑван масран тӗпрет ҫӑкӑра. Вӑл пулса вӗс пуян, хӑвна вӑл туян теҫҫӗ. Так. Хӑйпӑтса илӗр мӗнле те пулин, тутанса пӑхӑр. Ага, юрать, юрать, ага. Эсир малтан, эсир асли. Пурте, пурте кунта. Галина. Эсир хӑвӑрма килместӗр кунталла килӗр-ха. Тӑвансем, Тытӑмӗнче халӗ. кунта пирӗнпе пӗрле пулӑр. Вара кунта та тӑрӑр хайсен те хушшине тӑрса пӗрер пӗрер ӳкерсе илтӗр-ха ҫала тӑрӑр ҫапла пӗрре. Юнашар пӗри аккуна варрине тӑрӑр. Мӗнле лайӑх, Авҫанта тӑрӑр, авҫанта тӑрӑр, вӑтҫанта, вӑтҫанта тӑрӑр. Ара пуҫ хӗрӗсем ятлӑ юрӑ пулман. Эстетӗр, эстетӗр, эстетӗр. Давай, Олег, ӳкер. Чӑваш сӑри ҫинчен Василий сӑвӑ ҫырнӑ. Ай, сӑри техӗмлӗ. Пӗр иккӗсемсӗр тухаймастӑр пуль тесе шутланчӗ. Давай, давай. Кӑмӑла кайсан. Марья Максимовна, вам дали пиво? Нет еще? Компот дали. Сейчас пиво дам. Ну, пожалуйста. Тогда будем где да? Хорошо. Нере барбы? Шкул валли. Сентября. Давай. Не перегорожена дорога через? Нет, нет, А, не ну, значит, мы перегорожено. прямо до ворот. Давай сюда, да, до ворот. Точно? Василий Егорович на день. Сейчас на Благоворат Да-да-да, хорошо. Хорошо. Iya. Хисеплӗ ырҫыннӑмӑрсем, Василий Егорович вилтӑприйӗ чӑваш халӑхӗшӗн килсе пуҫ ҫапмалли сумлӑ вырӑнсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Сӑмахран, нумай пулмасть кӑна, уйӑх каялла кӑна кунта эпир ют ҫӗршывсенчен килнӗ хӑнасемпе питӗ пысӑк йышлӑ ушкӑнпа, унта сакӑр-тӑхӑр ҫӗршывран килнӗ хӑнасем ҫакӑнта ҫитсе пуҫ тайрӑмӑр. Василий Егорович сӑввисене чӑвашла каланисӗр пуҫне акӑлчанла, французла вуласа ҫакӑнта пуҫ тайрӑмӑр, асӑнтӑмӑр хамӑр йӑлапа. Паян пирӗн каллех ҫакӑнта килсе пуҫ ҫапмалли сӑлтав Василий Егорович пиртен уйрӑлса кайнӑранпа хӗрӗх ҫул ҫитрӗ. Паллах, эп ӑна яланах ҫавӑн пек каланӑ, эпӗ хам Аслӑ Арапуҫне пӗрремӗш хут килсе курнӑранпа темле ҫапла чун туртнӑ пулмалла. Ун чухне Патӑрьелӗнче ӗҫлетӗп комсомол райкомӗнче те, ҫӗрле ҫитсе выртрӑмӑр, Володя Чумин панча ҫӗр выртрӑмӑр та ун чухне комсомол секретарӗ юр ҫунӑ кӑштах ҫав кӗр еннелле, октябрь-и, ноябрь-и ун чухне. Ирхине тӑнӑ-тӑман ытти ӗҫсемпе ӗҫлеме пуҫличчен тӳрех масар ҫине ҫитсе пуҫ тайрӑмӑр. Ун чухне палӑкӗ те ку марччӗ-ха, урӑххиччӗ палӑкӗ те. Унтанпа ҫав йӑла килсе пуҫ таяс йӑла ман туссемпе, пӗрле пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе малалла тӑсӑлса пырать. Эп хам енчен илсессӗн те ҫавӑн пек пулса пынӑшӑн хам шӑпамра питӗ калама ҫук. Хама телейлӗ тесе шутлатӑп. Паян Митта Ваҫлей фончӗ писательсен организацийӗ пуҫарнипе Василий Егорович тӑванӗсен ырӑ йӑлине вӗсем кашни ҫул ҫӗртме уйӑхӑн вуннӑмӗшӗнче кунта килсе пуҫ таяҫҫӗ. Эпир те пӗрле хутӑшрӑмӑр, пӗрле килсе Василий Егоровичпа унӑн мӑшӑрне Нонна Кирилловна пуҫ таяс терӗмӗр. Эпир паян Шупашкарта кунта Арапуҫсене пӗлмешкӗн калатӑп. Василий Егорович шӑпах кунта тӑван яла ҫӗртмен ҫиччӗмӗшӗнче тухса килнӗ ҫурт умӗнче асӑну хӑми патӗнче вуник сехетре пухӑнса асӑну митингӗ ирттертӗмӗр. Унта тухса калакансем йышлӑ пулчӗҫ. Ну, пурте ҫавне палӑртрӗҫ. Темле йывӑр тискер саманара та Василий Егорович ҫынлӑха упраса хӑварнӑ ҫын хӑй сӑмахӗпе тоталитарлӑха, йӗркесӗрлӗхе хирӗҫ шӑппӑн пулсан та кӗрешнӗ ҫын. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗншӗн яланах ҫавӑн пек манӑҫми этем пулса тӑрать. Ҫав сӑмахсене кунта калас текенсем те тата пулаҫҫӗ пуль. Сӑмах малтан ман шутпа пирӗн аксакалӑмӑр, ҫак ял ҫынни, чӑваш халӑх поэчӗ, Митта Ваҫлей премийӗн лауреачӗ Василий Иванович Давыдов Анатри илмелле пуль тетӗп. Тархасшӑн, Василий Иванович. Тӑванӑмӑрсем, Василий Егорович Миттаран уйрӑлнӑранпа 40 ҫул тултарчӗ. Питӗ йывӑр кун пулчӗ вӑл пирӗншӗн. Тӑван халӑхӑмӑн юратнӑ поэчӗ, аслӑ поэчӗ. Пирӗн тӑван халӑха чӗререн юратнӑ ҫыннӑн, тӑван культурӑна малалла аталантарас тесе тӑрӑшнӑ ҫын, хамӑр тӑван чӗлхешӗн пӗтӗм чунне парса ӗҫленӗ ҫын, темле йывӑрлӑх пулсассӑн та хӑйӗн ӗҫлес кӑмӑл шухӑшне чакармасӑр ӗҫлерӗ. Тӑван халӑхӑмра питӗ кирлӗ япаласем, произведенисем палласа хӑварчӗ. Вӑл пирӗншӗн, чӑваш литературишӗн, чӑваш халӑхӗшӗн питӗ хаклӑ ҫын пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чунӗпе хамӑр тӑван халӑха юратнӑ, унӑн малашлӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ. Вот. Кунта унпа пӗрле юнашар Нонна Кирилловна выртать. Вӗсем пирӗн ҫывӑх ҫынсем пулнӑ. Эпир пӗрмаях пӗрле мӗн тунӑ. Ҫавӑнпа та эп кунта ытти ҫынсем те калӗҫ. Паян Хыпар хаҫатра икӗ сӑвӑ пичетленсе тухнӑ. Пӗри Василий Егор ҫинчен ҫырнӑ юррӑм, тепри Нонна Кирилловна. Ҫавӑнпа та кунта иккӗшӗсем ҫинчен ҫырнӑ сӑвва вуласа парасшӑн эпӗ. Сире тавтапуҫ. Хаҫата сиплесе кӑларнӑ. Митта Ваҫлейӗн юррине, янӑравлӑ уҫӑ сассине, ун ырӑ ҫутӑ сӑнарне эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Хӗвел кулать сӑнра питре, Митта юрри мӗнле хитре. Ҫӗклет вӑл пирӗн чӗрене, ҫӗклет вӑл халӑх кӑмӑлне. Митта Ваҫлейӗн сӑмахне, тӑванлӑх, туслӑх кирлине, ҫӗршыв-аннемӗр хаклине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Хӗвел кулать сӑнра витре, Митта юрри мӗнле хитре. Ҫӗклет вӑл пирӗн чӗрене, ҫӗклет вӑл халӑх кӑмӑлне. Митта Ваҫлейӗн юррине, вӑл халӑха пуҫ тайнине, тӑван чӗлхешӗн ҫуннине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Хӗвел кулать сӑнра питре, Митта юрри мӗнле хитре, ҫӗклет вӑл пирӗн чӗрене, ҫӗклет вӑл халӑх кӑмӑлне. Ку Нонна Кирилловна ҫинчен ҫырнӑ «Сана кӗтнӗ эпир». Мана чӑваш чӗлхипе литературӑна вӗрентнӗ учителе Еремеев Миттана. Сана кӗтнӗ эпир, Арапуҫ ачисем, килтӗн пирӗн яла ӑс пухса Чӗмпӗртен. Яланах асӑмра эс вӗрентнӗ кунсем, тавах сана, тавах чун-чӗререн. Тӗп чӑваш чӗлхине, сӑввине, юррине юратса пурӑнма эс вӗрентрӗн пире. Яланах асӑмра мана ҫук ӗмӗрне эс пӗрле ял-йышпа тыр вырма тухнине. Эп калам-ха тата, эс мана ан кӳрен. Вӑхӑт ҫитсен кӑмӑлларӑн чунтан пирӗн ял каччине юратса лӑпатӑн Митта Ваҫлейне. Мӗнле ман эсир пӗр-пӗрне савнине, мӗнле ман кайран хӗн-хуртер курнине эп туяп ыр ҫынсен пур-мӗн чӑнлӑх турри, ҫук пулмарӑр эсир усал мӑшкӑл хурри. Сирте ҫынлӑх пурри пире савӑнӑҫ кӳрет, ыррине чун туять, ыррине чун сисет. Ҫапла, Василий Егорович, ҫапла, Нонна Кирилловна, ыррине пирӗн чун сисет, начаррине те тӑватпӑр. Тӳсӗр, куртӑр, тӑван халӑхӑмӑр темле йывӑрлӑхра та сире юраттӑрӗ. Эсӗр хамӑр тӑван халӑха манмарӑр, хамӑр тӑваншӑн культурӑшӑн пӗтӗм вӑя парса ӗҫлерӗр. Сирӗн тӑпрӑр ҫӑмӑл пултӑр. Эсӗр тӑван халӑхшӑн тунӑ ырӑ ӗҫе эпир нихҫан та манмастпӑр. Мине ӳсӗнӳсӗр пӑнтӑх тапхӑрта халӑхӑмӑрӑн авалхи кӗввине тата илем туйӑмне паянхи ҫын шӑпипе тата унӑн асапӗпе ҫыхӑнтарса шӑла ҫыртса пурӑнма вӑй паракан чун сӑмахне калама пултарнӑшӑн Петӗр Эйзин чӑваш сӑвӑҫине парас. Ку йышӑнӑва 1997 ҫулхи пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Шупашкарта кӑларнӑ Митта Ваҫлейӗн фончӗн канашӗн йышӗнче Айхи Геннадий, Давыдов Василий Иванович Анатри, Иосиф Дмитриев, Илья Иванов фонд пуҫӗ, Николай Казаков композитор, Николай Ларионов журналист, Олег Улангин ӳнерҫӗ, Атнер Хусанкай критик, Олег Цыпленков хӑвӑр умӑрта, Геннадий Юмарт вот канаш членӗсем. Ну, фонда пулӑшакансене те асӑнса тухнӑ кунта. Ҫав йышӑнӑва вуласа панӑ май Петр Егорович паян пирӗн хушӑмӑрта сӑваплӑ ҫак сӑваплӑ вырӑнта Василий Егорович сӑнне ӳкерсе хатӗрленӗ преми лауреачӗн паллине памашкӑн ирӗк парсамӑр Петр Егоровича. Чун-чӗререн саламлатпӑр, тав тӑватпӑр. Халь ӑна сӑмах. Паян Василий Егорович Митта пирӗнтен уйрӑлса кайнӑранпа 40 ҫул ҫитрӗ. Уйрӑлса кайнӑ терӗм те ман темшӗн ҫак сӑмаха калама чӗре чӗлхе ҫаврӑнаймасть. Мана вӑл пирӗнтен уйрӑлса кайман пекех туйӑнать. Мӗншӗн тесен ун сӑввисем паян кун та чӗрӗ, вилӗмсӗр сӑвӑсем ҫырса хӑварнӑ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн ун кӗнеки ялан пирӗнпе пӗрле. Ман чи ҫывӑх юлташран та ҫывӑх юлташ пек пулма туйӑнать. Ҫӗрле ҫывӑрма выртсассӑн та ҫак кӗнекепе канӑҫласа хам шухӑшсене ҫавӑратӑп. Вӑл мана ялан ырӑ канаш парса тӑрать атте пек. Аслӑ вӗрентекен пек вӑл мана сӑвӑ ҫырма хавхалантарса тӑрать. Маншӑн Митта вилмен, пурӑнать. Ман сире унӑн пӗр сӑввине вуласа парас килет. Ҫав сӑвӑ мана пӗрремӗш хут вуланӑ чух уяр ҫанталӑкра аслати авӑтнӑ пек чӗтретсе ячӗ. Темле кӑвак хуппи ҫиҫсе илнӗ пек куҫа уҫса ячӗ. Пурнӑҫ ҫине урӑхларах куҫпа пӑхма пуҫларӑм. Тархасшӑн ҫак сӑвва вуласа пама ирӗк парсамӑр мана. Ҫав сӑвва вуласа парасшӑн. Сӑввине ӑна вӑл хӑйӗн мӑшӑрне халалланӑ пулас, эп ҫапла ӑнлантӑм. Сӑвви хӑйӗн пурнӑҫӗ, хӑй чӑтса ирттерни ҫинчен. Ӑна эсир ӗнтӗ пурте вуланӑ, пӑхмасӑр та пӗлетӗр пуль. Ман ҫав сӑвва эп ӑна пин хут та вуланӑ пуль, татах та вулас килет. Кашни вуламассерен унта ҫӗнӗ пӗлтерӗш эп куратӑп. Тӗлӗнмелле хӑватлӑ, хамӑр чӑваш чӗлхи тӗлӗнмелле хӑватлӑ иккенне туйса илетӗп ҫак сӑвва вуланӑҫемӗн. Каясси ман каллех вӑрӑм ҫул, курасси ман каллех темӗн чуль. Тусӑм, тусӑм, мӗн пулчӗ, мӗн килчӗ? Тӗрӗс-тӗкӗл пурнар тенӗ чух ак каллех уйрӑлмашкӑн тӗл килчӗ. Юлтӑн-юлтӑн инҫе аякка, сӑрт-тусем, шыв-шурсем, сӗм тайга пирӗн хушшӑмӑра хупӑрларӗ. Ылхан витнӗ ҫӳрен кайӑка ӑҫта ҫитсен те канӑҫ пулмарӗ. Ак умра сарӑлса шыв юхать, улӑхпа сивӗ лӑм улӑхать. Чупса антӑм, тӑван Атӑл мар-и? Ҫук, ку шыв ҫичӗ ютӑн сывлать, сӗлкӗш Обь, пӑрлӑ ҫурҫӗр тымарӗ. Вӑл шӑмарнӑ паян темӗскер, хура хумӗ юнавлӑҫ тискер. Е пире вӑл хапӑл тумарӗ? Е хӑни эпир кӗтменскер, е Чалтун чӑваша палламарӗ. Кама калӑп хам хуйхӑм ҫинчен, кама чӗнӗп чӗлхем ҫитиччен, кӑлӑх пулӗ, сассӑм пӑчланӗ, анӑҫран тухӑҫа ҫитиччен хырлӑх мар-мӗн, хурлӑх вӑрманӗ. Ҫитӗ вӑхӑт, мана манӑҫа эс хӑварӑн, пурнан пурнӑҫа кайӑкла ирттерме ӑҫтан пултарӑн? Эпӗ панӑ айван шанӑҫа шур пӳспе чӗркесе эс пытарӑн. Эп ҫаплах хам пуҫтах пуҫӑмпа утӑп, утӑп асаплӑ ҫулпа. Чӑтлӑхсем, шыв-шурсем, тусем урлӑ. Ӑҫтан чӗнен сана тусӑм хампа? Инҫе ҫулӑм ытла та хӗн-хурлӑ. Ку сӑвӑран та Василий Митта хӑйӗн ҫине тиеннӗ калама ҫук пысӑк асап-хурлӑха хӑй пӗччен чӑтса ирттерме вӑй-хӑват ҫитернине каласа кӑтартать. Вӑл никама та ҫав хӑйшӗн никама та чӑттармасть вӑл. Хӑй пӗтӗмпех ун чӑтса тӳссе ирттермелле. Кунашкал тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем тӗнче литературине нумай вуланӑ, тӗл пулман. Кунашкал тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем эп Турӑ кӗнекинче курнӑ. Турӑ халалӗсем ҫавӑн пек тарӑн шухӑшлӑ. Митта ҫавӑн пек Турӑ сӑмахӗсемпе танлашма пултаракан йӗркесем тата нумай хайланӑ. Ӑна эсир ҫак кӗнекене вуласан туйса илетӗр. Ачасене тӑван чӗлхепе сӑвӑсем вуламашкӑн, юрӑсем юрлама е тӑван литературӑна, тӑван чӗлхене юратма вӗрентесси ҫакӑн пек ӗҫе ӗҫлесе пырасси маншӑн питӗ пысӑк чыс шутланса тӑрать. Эпир Митта Ваҫлейне яланах сума сӑватпӑр. Ун ҫуралнӑ кунӗсенче март уйӑхӗнче яланах килетпӗр вилтӑпри ҫине. Ҫак вилтӑпри умӗнче сӑвӑсем те вулатпӑр ачасемпе. Мӗншӗн тесен кашни ҫулах литература программи тӑрӑх пирӗн ун сӑввисене вӗренмелле. Ун биографийӗпе паллашатпӑр. Венгр Петрович яланах пирӗн кӗтнӗ хӑна, шкулта яланах ӑна чӗнетпӗр. Ачасем, ачасене те ҫак тӑван литературӑна юратма, тӑван халӑха сума сума вӗрентесшӗн шкулта та. Ҫавӑн пек ҫак сиктермерӗн мана кӗленче сыпкара, макӑрсан пыл хумарӑн тута-ҫӑвара. Анчах сансӑр пуҫне ыр ҫӗршывӑм, тӗнчере чи хакли тек пур-ши вӑл, тет Митта Ваҫлейӗ. Пирӗншӗн те ҫак тӑван ҫӗршыв, тӑван Арапуҫ, ҫак тӑван тӑпра хаклӑ пулса тӑрать. Ҫак хаклӑ япалана пирӗн ачасене те упрама вӗрентесчӗ. Ҫав енӗпе малалла та тӑрӑшса ӗҫлесчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Вот вӑл Василий Егорч 17-ре чухне пулса ҫитнӗ, пиҫсе ҫитнӗ сӑвӑсене пичетленӗ. Сунталта 25-мӗш ҫулта пичетленме пуҫланӑ вӑл. Вот. Вара 32-мӗш ҫулта пӗрремӗш кӗнеки тухнӑ та ҫав кӗнекере ҫав вӑхӑтра ҫырнӑ сӑвӑсем пурте пур ун. Вот. Но эп питӗ юрататӑп ҫав Атӑл ҫинчен ҫырнине. Тӑват йӗрке кӑна каласа парап, питӗ калас килет манна. Атӑл, Атӑл, ҫӗршывӑн илемӗ, хумлӑн-хумлӑн сикет умӑмра. Камӑн чунӗ пӑхсассӑн ҫӗкленмӗ, кам ҫӳҫенмӗ ҫак аслӑ вӑйран тата малалла та ҫавӑн пек. Вот. Ну, эп ҫакна астӑватӑп. 32-мӗш ҫулта ҫав кӗнеке тухнӑ, эп ун чухне шкулта вӗренекен пулнӑ. Ҫав мӗне «Кӑмӑл» ятлӑ кӗнекене эп сутӑн аттене илтернӗ ӗнтӗ. Вот вара ӑна вуланӑ эп пӗрмаях. Ун сӑввисем килӗшнӗ те вара Сунталта, ытти хаҫат-журналта курсассӑн яланах интересленнӗ унпала. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, пирӗншӗн кунта ялта пурӑнакансемшӗн Василий Егоровпа Нонна Кирилловнӑн тӑприсем сӑваплӑ вырӑн шутланаҫҫӗ. Эпир кунта яланах килетпӗр, тирпейлесе тӑратпӑр. Хуларан килекенсем те вот килсех тӑраҫҫӗ пирӗн пата. Аякри ҫӗршывран Геннадий Эхин нумай пулмасть килсе кайнӑччӗ хӑйӗн юлташӗсемпе. Ун ҫинчен калаҫрӑмӑр. Ну, Василий Егорович пирӗнтен уйрӑлса кайни 40 ҫул ҫитрӗ. Эп ун ҫине ҫамрӑкрах пулнӑ ӗнтӗ халиччен эпир танлаштарсан. Мӗн каламалла? Василий Егорович хӑйӗн юлташӗсене питӗ хисеплетчӗ. Вот Александр Алгана, Микулай Илбекова, Петр Петрович Хусанкая, вот Василий. вот пирӗн анатри хамӑр ял ҫыннине, вӗсемшӗн вӑл чунне пама тӑрӑшатчӗ. Ну, ҫав вӑхӑтрах ҫавна та каласа хӑвармалла. Пирӗн чӑваш писателӗсем хушшинче юратнӑ ҫынсем кӑна мар, кӗвӗҫекен, кӗвӗҫ чунлӑ ҫынсем те пур пулмалла. Ҫав сисӗнетчӗ Василий Егорович хӑйӗн шухӑшӗсенче те, хӑйӗн калаҫнисенче те. Вот халь те вот пан килӗнче те калаҫса илтӗмӗр. Пирӗн чӑваш пӗчӗк чӑваш ҫӗршывӗнче икӗ союз шутланать ӗнтӗ писательсен союзӗ. Ма пайланса карӗҫ-шисем? Вот хамӑр ентеш эп мӗне Юхма Мишшине те мухтасшӑн мар вӑл тӗлӗшпе. Вирьял юлташсене те эп Анатолий Емельянова та тиркесе каланӑ мар, просто килӗшӳ тупмалла пек ӗнтӗ. Вот ман шутпа Пушкӑртстанри чӑвашсем, Тутарстанри чӑвашсем, Чӗмпӗр чӑвашӗсем пулӑшнипе кӑна эпир ҫӗнӗрен пӗрлешсе кайма пултаратпӑр пулмалла. Вот Василий Егорович Митта вӑл ҫав тӗрлӗ хурланатчӗ ҫавӑн пек япаласемшӗн. Ну вот Уйӑп Мишшине ӗнтӗ вӑл тиркесе калаҫман вӑл, ну хуйхӑрса калаҫать ун пирки, ма ҫавӑн пек хӑтланать-ха тесе ӗнтӗ. Вот Леонид Агаков пирки ӗнтӗ, Аркадий Ӗҫхӗл пирки ҫавӑн пек хурланса калаҫатчӗ вӑл. Вот ҫавӑн пек йӑнӑшсем тӑваҫ пирӗн юлташсем тесе ӗнтӗ. Элексем ҫырни пирки, видимо, тата ытти мӗнсене те аса илетчӗ. Вот ҫав ялана пирӗн халӑхӑн мӗнле ӑна пӗлместӗп, пӑрахмалла ман шутпа. Килӗштерсе пурӑнма вӗренмелле хамӑр хушӑмӑрта. Вот унсӑрӑн эпӗр нихҫан та ырӑ япала патне ҫитейместпӗр пуль тесе шутлатӑп. Ну, хамӑр ялти пурӑнакан тӑванӗсем эпӗр сире хаклӑ хӑнасем Шупашкартан килнӗ хӑнасене питӗ тарават йышӑнатпӑр, кӑмӑлтан сире тав тӑватпӑр. Малашне те сире Турӑ сывлӑх патӑр, лайӑх пурӑнӑр, пирӗн пата килсех тӑрӑр. Тавтапуҫ сире. Сӑвӑ каласшӑнччӗ? Да, он ячӗпе сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Тархасшӑн, Михаил Ставский каламалла, каламалла, эсӗ калӑр. Кам каласшӑн, кам сӑмах каласшӑн? Эп пӗлтӗр Митта ячӗпе сӑвӑ ҫыртӑм. Анчах сӑввине вуличчен 40 ҫул каялла ак ҫакӑнта Митта Ваҫлине пытарма килнӗ хӑйӗн юлташӗн сӑмахӗсене кӑшт вуласа парасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн вӑл сӑмахсене кунта никам та вуламан пуль. 1967 ҫулхи июнь уйӑхӗн 12-мӗшӗ Аслӑ Арапуҫ масарӗ тӗлӗнче пӗр пӗлӗт татӑкӗ те ҫук. Шӑрӑх. Масар хӗрринчи ватӑ юмансем турачӗсене пӗр хускатмасӑр лараҫҫӗ. Сӑртран анаталла пӑхсан умрах пӗр вӑрӑм урамлӑ чӑваш ялӗ. Поэтӑн ҫуралнӑ ялӗ. Ялӑн пӗр хӗрринче инҫе те мар сулхӑн вӑрман, ешӗл улӑх. Улӑх варрипе пӑла чӗлтӗртетсе юхать. Йӗри-таврари тавра уй-хир. Поэт ҫӳренӗ, унӑн ачаран юратнӑ ҫӗршывӗ. Юратнӑран пулас ҫав, вӑл хӑйне ҫакӑнта пытарма ыйтнӑ. Ҫулсемпе, сукмаксемпе таврари ялсенчен халӑх утать. Ҫынсем татти-сыпписӗр. Вӗсем хӑйсен паллӑ янташӗпе сывпуллашма масар ҫине пухӑнаҫҫӗ. Юлашки сӑмахсем. Вара вилтӑпри пуҫне лартнӑ вӑхӑтлӑх палӑк ҫинче ӗмӗр манми сӑмахсем кӑна юлаҫҫӗ. Ну, сӑмахсем ҫавӑнтах ӑна вуласа тӑмастӑп. Ан тив, хисеп те чыс та ан курам. Пин юрӑмран пӗрри анчах юлайтӑр. Ӑна тӑван ыр кӑмӑлпа юрлатӑр. Вара ман канлӗ пулӗччӗ тӑпрам. Кам ҫырнӑ тетӗн? Александр Алга. Кӑмӑлӑмпа шухӑмсем кӗнекере Алган пултарулӑхне Ваҫлин Митта Ваҫлин пултарулӑхне пӑхнӑ ҫӗрте. Тепре хамӑн сӑвӑна вулам. Кунта сӑввисем татах пур та пӗрре ҫитет пуль. Митта Ваҫлейне хӑш чух ытла хаяр-ҫке пурнӑҫ. Мӗн кӑтартмасть пуль этеме. Пулсан та ӑслӑ е мемме, ҫулта пӗрмай сӗвеклӗ пӑрнӑҫ. Эй, ҫӳл хӳмеллӗ тӗттӗм тӑркӑч, туха-тухать тӑрать темме. Куҫҫуль те ҫук ларса йӗме, хыпас пулсан та йӳҫӗ пӑрӑҫ. Пӗр ирӗксӗр пуҫа усан, хӑть чӗвен, курӑнмасть Хусан, хура тӗссем ҫеҫ мӗлтлетеҫҫӗ. Утас, утас пулать ҫавах. Утсан ҫул кӗскелет, тавах, ҫут шевлесем ал вӗлтлетеҫҫӗ. Эп халь Митта Ваҫлейӗн сӑввисене вырӑсла куҫаратӑп та, ҫавна май пӗр пӗчӗк сыпӑк вуласа парам пуль вырӑсла. Вара хаклӑр, мӗнле, мӗнле илтӗнет, куҫарма юрать-и ман, юрамасть-и. Вӑл менӗн Сӗрӗмре поэмӑн сыпӑкӗ, иккӗмӗш сыпӑкӗ. Ах, какая звездная ночь! Бисером ли рассыпан шульгами там? Замр месяц на кусту ракитном, Толь не в силах трему превозмочь. Недвижимы була в лунном блеске, И вздыхает сонливых рай. Доброй ночи, родная окрестность, Ты сегодня божеский рай. Лишь мой клен опечален не дремлет, Видно, милый он слезы впитал, И беседе в тиши молча внемлет, Может, в грезах со мной он витал. Ҫакӑн пек сыпӑк. Я не успел с Василием Егоровичем познакомиться. И я, к сожалению, не могу читать его стихов, потому что не знаю чувашский язык. Но вот даже в тех переводах видно, какой это был философ глубокий, мощный. И как он любил свою родную страну, свой народ. Вот за это и сейчас, не зная его, не зная его стихов, испытываешь огромное уважение и благодарность. Ну, еще, конечно, для меня каждый раз День памяти Василия Егорыча – это вот день встречи со всеми вами, с его родными, с его друзьями, с людьми высокой духовной культуры, отзывчивыми, добрыми. Вот спасибо ему и за это. И ему, и Ноне Кириллу. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Тархашин. Вот. Ваҫли Егорович Митта пулман пулсан, тен эп сӑвӑҫ пулайӑп-ши? Мӗн тесессӗн Миттасен ҫемйи литература, тӑван литература чунтан юратакан ҫемье пулнӑ. Пурте сӑвӑ, пурте калав, пурте литературӑна ҫав тери юраса вӗренсе ҫынсем пулнӑ. Эп Василий Егоровичӑн шӑллӗпелен Якуба вӗренеттӗм. Якуб пиллӗкмӗш класра пӗрле вӗреннӗ. Вӑл кӗтмен ҫӗртен вилсе кайрӗ. Ҫавӑн чухне сӑвӑ ҫыратчӗ. Эп художникчӗ, стена хаҫат кӑлараттӑмӑр. Кӑна мӗншӗн каларӑм, шкул ачисем пур кунта, ҫавна вӗренсе юлӑр. Вот. Унтан Иван Ара, Митта Иван теттӗмӗр. Вӑл мӗнле пысӑк япаласене, тет капитана Кранта, чӑвашла куҫарчӗ. Хӑй те кулӑшла калавсем ҫыратчӗ, материалсем ҫыратчӗ. Колипелен пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Эпӗ редакторччӗ Коммунар хаҫатӑн. Вӑл вӑхӑтра ӑна ниҫта та ӗҫе илмеҫҫӗ. Фрат никуда не принимали. Да. Коля, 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 Коля. Вот. Вара ӑна мӗн туса халӑх тӑшманӗн шӑллӗ тесе илмест те, эп хам ҫине тивӗҫ илсе ӑна илсе ятӑм, мӗне питӗ лайӑх ӗҫлетчӗ, питӗ лайӑх сӑвӑсем ҫырса хӑварчӗ Коммунар хаҫатра. Унтан Петӗр ял калаҫать кӗнеке кӑларчӗ. Вӗт унне мӗнле кӗтеттӗмӗр эпир, мӗнле кӗтеттӗмӗр, калавсем тухатчӗҫ те. Пӗтӗм ҫемйипелен мӗнле вӗресе тӑнӑ. Амӑшӗпе Якур хӑта теттӗмӗр. Курса калаҫан та мӗнле илемлӗ чӗлхе, тӑван чӗлхемӗр мӗнле илемлӗ. Калаҫан та пӗтӗм ҫемйипелен. Вак Вингер каларӗ итле халӗ. Вингерна Василий Егорович, ну, тет, пирӗн традицине мала илсе пыракансен пулсассӑн питӗ лайӑхчӗ, тет. Вӑл ӑна питӗ ҫыртарасшӑнччӗ, питӗ ҫыртарасшӑнччӗ. Но малашне вӑл питех ӑнтаймарӗ. Питӗ шел пулчӗ. Ирина ӗҫлет. Халь Ирина ӗҫлет. Ирина килмен кунта. Вот. Пурте пултаруллӑ ҫынсем, пултаруллӑ ҫынсем, пултаруллӑ ҫынсем. Ниццасем чӑваш халӑхшӑн нумай хасап курнӑ ҫапла. Ҫапла, ҫапла. Мӗн калаҫма кунта? Асӑнса хӗре Ваҫҫиле курчӗ. Вӗсен ҫемйи сывлӑхӗшӗн ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫемьешӗн пурин те лайӑх пултӑрччӗ пурнӑҫ, лайӑх пултӑрччӗ. Кунта килнӗ ҫынсем тесе юратса килнӗ, Миттана юратса килнӗ. Хамӑр тӑван чӗлхемӗре юратса килнӗ. Хамӑр тӑван культурӑна юратса килнӗ ҫынсем пурте. Пурин сывлӑхӗшӗн те ҫакна пӑртак сырӑнма сыпса парам халь. Нонна Кирилловна юлаш мӗне пӗрмай кашни кун эпир тӗл пулнӑсем пӗлет, калаҫтӑмӑр. Мӗнле ӑслӑ хӗрача, пире вӗрентнӗ вӗт вӑл, учительница пулнӑ пире. Чӑваш чӗлхине, чӑваш литературине вӑл вӗрентнӗ. Иван Яковлевич пире вӗрент, шкулӗнче вӗренетпӗр тетчӗ. Митта Палан ҫавӑнта ӗнтӗ мӑшӑрланнӑ чухне пире шкултан кать те ӑна Нонна Кирилловна юратнипелен пирӗн ярас килместчӗ. Но кайран шутласа илтӗмӗр те хамӑр ял ачинех качча кайрӗ. Хамӑр ял ачине ҫакланчӗ тесе хамӑр лӑплантӑмӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пек. Халь пирӗн кунта ҫакна каласшӑн, Илле Иванов. Митта фончӗ ӗҫлет. Митта фончӗ вӗсем йӗркеленчӗ пирӗн Кузьмин ертсе пыратчӗ хана пулас. Ҫапла-и? Халь эсир ертсе пыратӑр. Вӑл ӗҫлеме пуҫлани, лайӑх ӗҫлени, паян кунта килни питӗ лайӑх тӗслӗх. Вот ҫакна пирӗн пӗрне-пӗри хисеплессине, ҫынна хисеплессине, хамӑрӑн пултаруллӑ халӑхшӑн тӑрӑшса ӗҫлекен ҫынсене ҫакӑн пек малашне те лайӑх чысласа ирттересчӗ. Тавтапуҫ сире, Илья. Хӑвра та, хӑвра та ялан Пире илсе килнӗшӗн, кунта килнисенчен пурте пире хапӑл тунӑшӑн, пире пулӑшса пынӑшӑн ялан. Эсир пулмасан эпир пӗр пӗччен мӗн тӑватпӑр Олег Михайловичпа иккӗн? Пурте. Хамӑр ентеше Митта Ваҫлейӗпӗр тахҫанах ачапчаранах пӗлнӗ темелле. Вилнӗ чухне хӗрӗх ҫул калла терӗмӗр. Эпир ун чухне шкулта хальхи вӑхӑт ӗнтӗ экзаменсем панӑ вӑхӑтсем вунӑ класс пӗтернӗ чухне пулса иртрӗ. Эпир ун чухне вунӑ класс пӗтернӗ, вунҫиччӗ ҫамрӑк каччӑ пулнӑ темелле. Ҫамрӑк аса илӳсем пуҫрах тӑрса юлнӑ. Пытарнӑ чухне те кунта хутшӑннӑ. Ун чухне пӗтӗм оркестр ялти ача-пӑча хулана тухса ҫӳремен чухне оркестр пӗрремӗш оркестр ҫак Митта Ваҫлейне пытарнӑ чухне курнӑ. Ну да районӗпе, республикипе тата кӳршӗ ялсенчен пӗтӗм тӑванӗсем кам палланӑ, палламан ҫын та ҫакӑнта килсе тӑпри ҫак пӗрле хуйӑрса виҫӗ ывӑҫ тӑпра пӑрахса кайнӑ пуль тесе пурте ҫак хутшӑннӑ, кам хутшӑннӑ ҫавӑн чухне. Ҫавӑнпа та ун ӗҫӗ ҫамрӑк пулнине малтан ӑнланса ҫитмен эпӗ ӑна. Халӗ вот малашне мӗнле пурнӑҫ йывӑр пулни те ун пурнӑҫне малтан пӗлмен. Халӗ он ӑна каламан та ун чухне. Халь пӗлетпӗр, значит, ун чӑнах та тӗртпе ӳссе ҫитӗннӗ чӑваш поэчӗ. Ахальтен мар пӗтӗм чаплӑ ятсем парса пӗтерчӗҫ ӗнтӗ ӑна. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл. Ун каламалла ман. Кашни сӑввине илес пулсан та тарӑн шутласа ҫырнӑ сӑвӑсем. Ун пек, наверное, сахал чӑваш хушшине ун пек поэтсем. Тавтапуҫ. Ӳснӗ, вӗреннӗ, пурӑннӑ. Миттана питӗ хисеплетӗп. Аку хурӑнсене. Нона, Нона Кирилловнапа питӗ туслӑ эпир пурӑннӑ. Ҫак хурӑнсене Венгр Петровичпа пӗрле ачасемпе пӗрле лартрӑмӑр. Пинте тӑхӑрҫӗр аллӑ ҫиччӗмӗш ҫулта та? Аллӑ ҫиччӗмӗш ҫулта. Василий Егоровича хисеплесе икӗ сӑвӑ вуласа парасшӑн. Сиктермерӗн мана кӗленче сӑпкара, Макӑрсан пыл хумарӑн тутать вара. Анчах сансӑр пуҫне, ыр ҫӗршывӑм, Тӗнчере чи хакли пур-ши вӑл? Акӑ савнӑ пӑла вылянать-ҫке тек, Вӑйне чӗреме иксӗлмесӗр парать. Ак тетен сад пахчи аппан шур пир пек ҫурхи кун шуралса ыр шӑршне вӑл сарать. Ял хӗрри укӑлча, симӗсленнӗ калча хӗвелпе пӗрлешсе йӑрӑм-йӑрӑм юхать. Сывӗ ватӑ юман, кунӗпех ачапча сан туйру айӗнче туй тӑвать. Ҫут тӑванлӑхӑм, пар аллӑна, сан пата савӑнса таврӑнан ывӑлна. Ӗмӗтсен илемне, шухӑшсен тупсӑмне вӑл санра ҫеҫ шырать ыр ҫӗршывӑм анне. Питӗ Нонна Кирилловна ҫак сӑвва юрататчӗ. Ноннана тесе ҫырнӑ чӑнах та вуласа парасшӑн. Пит маттур-ҫке Иванов бульварӗ, пылӑхри пек ҫамрӑк ҫӑкасар. Ӑҫта ҫитсен те манӑҫа юлмарӗ шурӑ тум тумланнӑ Шупашкар. Чечекре нарпитлӗ сар настурци, ҫӑлтӑр астра, капӑр георгин. Ҫамрӑк чух, тен, хамӑр та маттурччӗ, ҫакна темшӗн эп астурӑм тин. Шухӑ пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ, такӑрлатнӑ Атӑл хӗррине кам шутланӑ, кам ӑна ӗненнӗ, чи хакли яш ӗмӗр иккенне. Тавтапуҫ. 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 Хисеплӗ Василий Егорович, Нонна Кирилловна, паллах ӗнтӗ, ҫак кунта пӗрремӗш хут тахҫанах килсе курма тӑрӑшнӑ. Паллах, ман эсир каҫарӑр, эп кунта пӗрремӗш хут. Сирӗн ҫинчен пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар халӑхӗ нумай илтнӗ, нумай пӗлеҫҫӗ. Пирӗн Шупашкарта нумай ҫул хушши библиотека ӗҫлерӗ. Василий Егорович Митта ячӗллӗ библиотека. Библиотека ҫумӗнче ун чухне хамӑн та ӗҫленӗ май, паллах, эпир нумай тӗлпулусем ирттертӗмӗр. Кунта нимӗнле каламалла, Ҫӗнӗ Шупашкарта вырӑс халӑхӗ пурӑнать. Эпир вырӑсланнӑ халӑх, вырӑсланнӑ чӑваш халӑхӗ. Пире Василий Егорович Митта каласа хӑварнӑ пирӗн хамӑр ачасене чӑвашла, хамӑрӑн чӗлхепе вӗрентсе воспитани памалла. Паллах, хулари чӑваш ачисене ҫав тӗлӗшпе воспитани пама халь питӗ йывӑр. Мӗншӗн? Кунта каласа хӑвармалла чӗлхе пирки, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн пире пуҫласа янӑ эпӗ Василий Егорович. Хальхи пирӗн пата унӑн сӑввисем те ҫитеймеҫҫӗ-ха вырӑсланнӑ халӑх патне, вырӑс чӗлхеллӗ ҫынсем патне. Куҫарсах пӗтереймен. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн хулара писательсен союзӗ пур. Кунта Николай Александрович Ставский каларӗ. Вӑл халь каллех ӗҫле пуҫларӗ ӗнтӗ ҫав куҫарас енӗпе. Пӗр сӑввине вуласа пачӗ, самана вӑл пулчӗ терӗн те. Сӗрӗмрен. Ӗнтӗ сӗрӗм поэма. Ҫав поэмӑн пайӗ. Ҫавсене кӑштах вырӑсла куҫарса эпир ӗнтӗ хамӑрӑн вырӑсланнӑ халӑха паллаштарса пирӗн хамӑрӑн писателӗн пултарулӑхӗсемпе писательсен Мета Василий Егорович, ой, Василий Егорович Мета мӗнӗпе кӑна, пултарулӑхӗсемпе кӑна мар, йыттисене те куҫарса чунсем ӗҫтермелле ачасен чунсем патне. Нумай пулмасть Ҫӗнӗ Шупашкарта эпир йышӑнтӑмӑр пӗр ҫӗнӗ шкул ятне те Мета Ваҫлей ятне памашкӑн. Вӑл пирӗн шучӗ енпе ҫирӗммӗш шкул пулать хулара. Мӗншӗн ун ятне пама килӗшрӗмӗр? Ӗнтӗ пирӗн ҫак библиотека Аугистрой ҫумӗнче пулнӑ май ҫак библиотека фондне куҫарса куҫартӑмӑр эпир ҫак шкула. Вара шкулне те ун ятлӑ парас терӗмӗр. Халь унта ӗнтӗ ӗҫлетпӗр эпир шкулта пирӗн пултӑр музей. Василий Егорович ячӗпе ячӗллӗ музей. Кунта пирӗн студентсем те килсе кураймаҫҫӗ, шкул ачисем те килсе кураймаҫҫӗ, пурте килсе кураймаҫҫӗ. А Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта та пирӗн хальхи Митта ячӗпе музей те ҫук, урам ячӗсем те ҫук, шкулӗ те. Ҫавӑн пек пӗрремӗш шкул. Ун ҫинчен эпир пӗлместпӗр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ йӗркелесшӗн эпир ҫавӑн пек музей. Ҫавӑн пекех кӑҫалтан пуҫласа, пӗлмесен вӑл пирӗн пӗрремӗш ҫултан каять-и каймасть-и, эпир ӗнтӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен Тӑххӑрмӗш класс пӗтернӗ ачасем хушшинче чӑвашла калаҫма пӗлекенсем пур ӗнтӗ вӗсем хула шкулӗсенче те кӑштах калаҫма пӗлекен ачасене вуннӑпа вунпӗрмӗш классенче чӑваш грамматики парса хула шкулӗсенче вырӑс культура, чӑваш культурине ӗнтӗ, историне, чӑваш сӑмахӗ ӗнтӗ пирӗн халь чӑваш чӗлхи темеҫҫӗ хальлӗхе хулара, чӑваш сӑмахӗ вӗрентекен вӗрентекенсем хатӗрлемешкӗн хатӗрлеме тытӑнасшӑн университет валли хатӗрлесе ҫавӑн пек пӗр ушкӑн пуҫарса ярасшӑн кӑҫал. Вара ӑна пуҫарасшӑн Василий Егорович Митта ячӗллӗ шкултан. Ӗнтӗ мӗнле пулать, пирӗн пулӑшакансем пулсассӑн, паллах, вӑл лайӑх каймалла. Митта Василий Егорович, эпир ӗнтӗ сирӗн ӗҫе малалла тӑвасшӑн. Мӗнле те пулсан, чӑвашӑн пӗтмелле мар, чӑвашӑн малаллах каймалла. Чӑваш культурине ҫӗклес тесессӗн малтанах чӑваш культурине, конечно, ҫӗклемелле ӑна хулара. Ялти культура пире хулара вӑл ҫителӗксӗр мӗн калама пулать, ялсем килӗшеҫҫӗ ҫавӑн пек вӗт. Хальлӗхе пирӗн хулара чӑваш культури ҫуккӑ тесен юрать. Ҫавӑнпа пирӗн пуҫламалла. Хулари чӑваш тӗнчин ҫав Ӗнтӗ пӗр сӑмах парасшӑн, ҫак ӗҫпе пӗр ӗҫлесшӗн малла. Ага. Ну, хисеп тӑватпӑр тепӗр Нонна Кирилловна, Василий Гурьевич. Пирӗн вӗрентекен, ну, хам вӗрентекен пулса ӗҫлеп училищӗра, преподаватель пулать. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак мӗне парасшӑн чӑвашсен йӑли-йӗркипе чечексем айне лартмашкӑн ҫакӑнтах мӑн тутӑр тесе ачасем тӗрленӗскер. Тавтапуҫ. Ӑнӑҫусем сире. Тата кам мӗн калас текенсем, чечек хурас текенсем тархасшӑн. Анатолий Васильевич Молочников эп, водитель, пулса ӗҫлеп колхозра. Митта Василий ҫавӑнта кунтан чухне эпӗ ҫамрӑк ача пулнӑ, конечно, виҫҫӗмӗш класс кӑна кайнӑ. Пире шкултан килсе пычӗҫ те калать, Митта Василий вилнӗ, эпӗ унччен пӗлмен ҫамрӑк ача пулнӑ. Ҫавӑнпа та пире шкултан ҫавна пытарнӑ ҫӗрте эпир хутшӑнса, атьсем класӗпе хутшӑнса, эпир ӑна пытарма килтӗмӗр. Эпӗ ӑна ҫавӑнтанпа уже пӗлме тытӑннӑ. Ҫав виҫҫӗмӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн пӗлменни. До сих пор эпӗ ӑна ҫавӑнта кашни ҫул ҫавӑн пек ҫакӑнта хамӑн анне ватӑ пулсан вилнӗ ҫакӑнта мӗнре ҫакӑнта выртать. Ҫав патне килнӗ хыҫҫӑн та ҫакӑнтан иртсе кайса ҫав манчен хамӑн ял-йыш тесе хамӑн Петровнӑн Фомичӑн тӑванӗ тесе ҫакӑнтан иртсе кайса пӑртак ҫӑкӑр та пулсан ҫавна пӑртак хурса хӑваркалап. Эп ҫавна кӑна каласшӑн. Тав сире. Тав. Юрӗ, вара тата калаҫас текенсем, кӗрес текенсем, асӑнма, мӗн тума кӗрес текенсем ҫук пулсан, вара хамӑрӑн ҫак асӑну пайне вӗҫлепӗр кунтине.